27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Nahorjan along karlitang Biren Killing ahidi longle pangthekthekthe longle adalal atum duplicate patta selamsi kejor pidetji aphan kabor-i pu alam ke keklang. Lam ke sonthom do, longle phelang alam ke, so-arlo alam ke lapen ok alam ke. Laso angbong pen longle phelang alam ke henlo Karbi akhei along hako pen non anta kethenei alam kelo. Karbi Anglong along kaiketa longle phelang alam ke kejut un-e, kepleng un-e pulote West Karbi Anglong keparlo Meghalaya border, Hojai district border lapen ihin ke Nagaland border Lahorijan ahavar henlo pule jongdet seta akirtang ave. Athe lahai ahavar along longle alam ke keklang puke lam kimi kalilo. Lason thotsi Borjan constituency angkang Nagaland border adung Nahorijan ahavar keparlo Donsing Engleng arong amekar karlitang Biren Killing chiri nerkep ahidi patta dolor council aphan revenue pivoi alongle toll gate adung pangthekthekthe longle adalal atum duplicate patta selamsi Naga aphan kejor pidetji aphan kabor-i lok pusi longle ahemphu karlitang Biren Killing asopo atum ningje. Laso ahidi longle along komat abangphusi ahokpet duplicate patta kaselam pen Naga aphan kejor pen lam kepaklang dunma nithom phli angbong netum athengno nangcheklang nangpo. Lapen ahokpet longle patta dolor aphi kosonsi anut kaprek along ta bangso longle patta kedo thukoklo. Komat abangphusi lapuson asai langno keklem ma pangtheksi raikom asaikhi along patebok damji puta ningje. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Aphansi pherangke nangchohang ma than-ikji? Pini pherangke atum aphan nangchohang nangkok ke lapulo. Mane ladak Nahorjan Block 2 along mane laso ahidi mane anuttin ta mane ne hidi pu amalik do-o. Ahemphu ke nelitum lo he. Office tame komane Naga atum ta vangpo, moi laga mati ase. Itu pupo lason-si mane do-o ti lasi laso aputhaksi pini pherangke atum aphan nangchohang the abang ke lalo. Komane jongsi ahemphu kachekrong abang dolang pulote non tin din angbong nangcheklang. Konatlo adim ke dada? Adim ke Nahorijan, Nahorijan. Arong ke? Arong ke Noken. Dhonsing Engleng. Dhonsing Engleng ro. Nangli hidi along kosonsi ya, ketom, kevang juri pilo? Mane lata lapu na bang. Jordet pini lapuson do ma? Oh, mane lason lo, mane lason a-system si non kedam, kedamlo system nang lo he. Mane latum patta abang lason duplicate patta bonaipo, Naga atum aphan paklangpo, je laso hidi ke ne hidi lo nangtum nangnamdun noi po. Lasonsi mane latum kisuman atum mane klem klem amonit ta chinile he, non banghini an chini ante tame pupele he. Mane non abang ke lapen Naga atum sitame Naga manu bilak bi ene koi etu moi laga mati ase, patta ase kobo. To patta ase kole apuni bilak icha, 3 days, apuni bilak karne 3 days dise, to 3 days majote apuni bilak ma patta ase kole ahibi moi logote dekhabi patta tu, jodi patta mane apuni bilak duplicate patta ase kole pisot apuni khan bilak bi digdar hobo. To ami para malik khan para jonaise, to Biren Killing laga mati ase, to moi tai laga chokra ase, to moi la etu bhai ase. Te kei bigha dolo laso alongle? Bigha tu yate 8 bigha ase. 8 bigha. 8 bigha pani kheti. Patta do ma? Patta tu ase sir. Pura tax bi ami dia ase. Kiman sal pora tax dia hoise? Tax tu ami ene tu 2018 pora di ahi ase sir. Paklangji ma sir? Lake lalo. Nangtum patta dolo, nangtum hidi alongle along di. Mane akaprek atum pilo nang kachojor piji aphansi kabor-i lapuson ma? Oh, lasonsi kalanglo, lasonsi manlo, non kachojor-i aphansi latum abang ke nangkerbomlo. Mane netum ta mane non nelipo abang kebi abang la, punu abang avedetlo, amatsi latum abang ke nihang lingsi mane nangbonai tabret ason lo lasi. Te labangso 8 bigha alongle amen vek ke komatlo? Biren Killing lo, ne punu lo. Punu lo di? Ante nangli labangso duplicate apatta kabonai aphan chini pu. Labang laso step jongsi 3-4 din angbong pen nangcheklang thubom lake netum alongle pu nangcheklang thubom aphi pulo nangli kopi step lo ke-enpo ke? Labang ke alangtum si nangcheklanglo pute labang ke mondol atum anta lerok po sir. Alangte alangtum si isivet alongle along alam pen lam duita nangpidet pute lake kosonlo sir, lake manpo ke. Lake ingsai nangkokpo. Ante nangli la patta duplicate kabonai aphan chini pu mo apor tong paklang pu ma mate non si amen than-ikdet? Mo apor si nangpaklang pu sir. Acha. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.